khajane tripuri takukte bukhuksom norok nai tongo khakchangmani khorang norok bai tini kaisa kubui kokthmano share khlaina muchungmani kokki abahai tini ni o video ni bumung kha kokbrok application kaisa kubui laibu maniko ang sai khnerewane norok bahai ungjak uilanisme paithak jora nai tong abo ongkha abahai tabukni iprahani Mungia kami RD block ni andaro objeknai kaisa kamini ni kokna ang sai khnari salsa khoroksa borok tabukni Iprasa regional political party ni leader ungnai bo panchayat arwar certificate ni bagui khoroksa application sine ni nogo haikya ake phai bo ano kaisa application si rohor gradi hini bo sapaikya hake a application sinei borok bo bini bagi application sineni raisaka hake bo application no kok borok kok bai khlai application sikya hake no a suirinai roksa leader borok iprasani leader borok bo complain khlaika ai bahai khlai kok borok bai sikheba kok borok bai siei office accept khlaijak nai de kok borok ni application poriwi de mannoba officer ulonar jagyake ang taisa kifili phaina nangana bole ni bo saka haipano application sinei saka hai nina botam maniko kok borok kok ba tabukni chini hasteni haniwo kok borok kok cholia angyaple abo chini government ni kok thayo bo choliu hnai sajagino tongbole sal kolokma hake officer bo application no poriman thun manyathun abono to chung nainini nangyable hake bo accept khaya hangke bo tamani aro officer ngi tongnaiba kok borok cholia kok borok kokno application accept khlainar maya hnai bo kifli rohor gra thunta hake nungkhe a kokno sanani rengya diba renglak diba nei application sinai bo bono sai arika ini kok hingke obosi takukte bukhuksom khoroksa borok political wngnai leader aboni bisingpano chini dofano hamjago chini kokthaino hamjago chini laibumano hamjago chini hano muthangnai chini dofano muthangnai hinui regional party ni leader ni samung khlaitutui kok borok kok ni application no accept khlaiglak nei bo confuse ungjak mani tai botlangnam chungjake ungmani abono norok bahai wansuk nai tongnai khajani takukte bukhuksom hake tini or jagao chung chini kokna se chung abo hai khlaiei tabukbo chung irijagi tongkhani kai chung bufruo chini dofani bagui chini hani bagui chini kokthaini bagui chini laibumani bagui samung tangsinai hake borok khoroksa leader ungui iprasani leader ungui bebak jagao ha nayo dofa nayo laibuma muthangnai iprasano muthangnai hinei hati habao chiri khogui tongo lukuthumbo chiri khogui tongo rally khlai tongo hake obo hai application no accept khlai na harimaya accept khlainani irijago ke ini bahai ke iprasarok bufruo tamo samung tangsinai ini chini kok borok kokni application no ta sidi hnei ini 10 buini dofani borok mana khlaiya ini nung angse chini kokno chung borom khlaiya kai chung ei sabo borom khlainai abono nai tongnai ei khnai tongnai takukte bukhuksom norok comment khlai sadi norok tamo ungjak norok bahai hin o khorokni ni bisingo o application suirenai ni kok de nangkuk na yakhe
एप्लिकेशन सैनि कक बबनो नरक चाजाक कमेन्ट खालाय सानानि आपक हागे तिनि बागे आसिकनो हायना हाय बायथाक जरा नाय तंमानि बागे नरकना बेले बेलेखना हामबाय मारिवो एविसा बसखांनि टोटाल भिडिअ नरकय मालायनाय हामबाय।